Majeng ring Tuhan Brahmané mangda Ida midartang tekéning titiang sami indik sapunduwa punika. Krana sujatinipun sampiné punika durung majanten antuk titiang sami miwah pradé Allah mikayunin pastika titiang sami jagi ngamolihang patujuhan. Lima Baqaratul dari kalangan sendiri. Dia Musa menjawab, Dia, Allah, berfirman, "Sapi itu adalah sapi betina yang belum pernah dipakai untuk membajak tanah dan tidak pula untuk mengairi tanaman." Tujuh satu nggih. Nggih. Musa masaur. Ida Allah mabaos, sampi ento, sampi lua ané kondén taén kaanggo matekap. Lan tusing masih kaanggo nyiamin tanaman. Jangan tanaman. Tatanduran. Tatanduran. Seger. Dan tanpa belang. Nggih, seger. Lan tuara ja poléng. Ipun sami ngaraos. Sané mangkin wau janten antuk titiang, riantuk Idéwa, riantuk ragané, Idéwa ragané. Mereka berkata, "Sekarang barulah engkau menerangkan." Sané mangkin wau janten antuk titiang sami. Dalam kurung hal itu juga saya yang sebenarnya. Antuk titiang sami, Dék. Titiang sami, riantuk ragané Adam nyarcang indik sané patut. Enggak jadi Idéwa tuh. Ten ragané. Hal itu ditulis, Bu, ya? Ya. Dalam kurung hal. Indik, indik nika ampun indik kan tadi? Nika hal-hal nika kan indik. Indik, indik nika hal. Parindikan nggih. Lalu kami selamatkan dia. Kemudian ngalantur ipun, nggih, ngalantur ipun ngorok sampi punika. Dan nyaris mereka tidak melaksanakan. Tambis-tambis ipun nénten ngalaksanang titah punika. Nyaris tidak melaksanakan. Berarti dia benar pada yang Sekarang kamu sudah mendengarkan dengan benar.